Iamque erat in tota sparsurus fulmina terras, sed timuit ni fortis acer tota pinnibus Aethyr conciperet flammas longusque ardisceret axis. Esse quoque in fatis reminiscitur adfore tempus, quo mare, quo tellus correptaque Phrygia caeli ardeat et mundi molis obsessa laboret. Tela reponuntur manibus fabricata Cyclopum, poena placet diversa, genus mortale sub undis perderet ex omni nimbos dimittere caelo. Protinus Aeoliis Aquilonem claudit in antris, et quaecumque fugant inductas flamina nubes emittitque notum. Madidis notus evolat alis, terribilem picea tectus caligine vultum. Barba gravis nimbis canis fluit unda capillis, fronte sedent nebulae, rorant pennaeque sinusque. Utque manu late pendentia nubila pressit, fit fragor, hinc densi funduntur ab aethere nimbi. Nuntia Iunonis varios induta colores concipit Iris aquas alimentaque nubibus adfert, sternuntur segetes et deplorata colonis vota iacent, longique perit labor inritus anni. Nec caelo contenta suo est Iovis ira, sed illum caeruleus frater iuvat auxiliaribus undis. Convocat hic amnes, qui postquam tecta tyranni intravere sui, non est hortamine longo nunc, ait, utendum: vires, effundite vestras, sic opus est: aperite domos ac mole remota fluminibus vestris totas inmittite habenas. Iusserat. Hi redeunt ac fontibus ora relaxant et defrenato volvuntur in aequora cursu. Ipse tridente suo terram percussit, at illa intremuit motuque vias patefecit aquarum. Expatiata ruunt per apertos flumina campos. Cumque satis arbusta simul pecudesque virosque tectaque cumque suis rapiunt penetralia sacris. Si qua domus mansit potuitque resistere tanto indeiecta malo, culmen tamen altior huius unda tegit, pressaeque latent sub gurgite turres. Iamque mare et tellus nullum discrimen habebant, omnia pontus erant, derant quoque litora ponto. Occupat hic collem, cum sedet alta adunca, et ducit remos illic, ubi nuper ararat. Ille supra sagittes aut mersae culmina villae navigat, hic summa piscem deprehendit in ulmo. Fingitur in viridi, si fors tulit ancora pratu, aut subiecta terunt curvae vinnata carinae, et modo quam gracilis gramen carpsere capellae. Nunc ibi deformes ponunt sua corpora phocae. Mirantur sub aqua lucos urbesque domosque Nereides, silvasque tenent delphines et altis incursant ramis agitataque robora pulsant. Nat lupus inter oves, fulvos vehit unda leones, unda vehit tigres, nec vires fulminis apro, crura nec ablato prosunt velocia cervo, quaesitisque diu terris ubi sistere possit, in mare lassatis volucris vaga decidit alis. Obruerat tumulos immensa licentia ponti, pulsabantque novi montana cacumina fluctus. Maxima pars unda rapitur, quibus unda pepercit, illos longa domant inopi iunia victu. Separat Anios Oetaeis phocis ab arvis, terra ferax dum terra fuit, sed tempore in illo pars maris et latus subitarum campus aquarum. Mons ibi verticibus petit arduus astra duobus, nomine Parnassus, superantque cacumina nubes. Hic ubi Deucalion nam cithara texerat aequor, cum consorte tori parva rate vectus adhaesit. Corcydas nymphas et numina montis adorant fatidicamque Themin, quae tunc oracula tenebat. Non illo melior quisquam nec amantior aequi vir fuit, aut illa metuentior ulla deorum. Iuppiter ut liquidis stagnare paludibus orbem et superesse virum de tot modo milibus unum, et superesse videt de tot modo milibus unam, innocuos ambo, cultores numinis ambo, nubila disiecit, nimbisque aquilone remotis, et caelo terras ostendit, et aethera terris. Nec maris ira manet, positoque tricuspide telo mulcet aquas rictor pelagi, supraque profundum extantem atque umoros innato murice tectum caeruleum Tritona vocat, conchaeque sonantes sancti inspirare iubet fluctusque et flumina signo iam revocare datur. Cava bucina sumitur illi, tortilis in latum quae turbine crescit ab imo. Bucina quae medio concepit ubi aera pontu, litora voce replet sub utroque iacentia Phoebo. Tunc quoque, ut ora dei Manidarum orantia barba contigit et cecinit iussos inflata receptus, omnibus audita est telluris et aequoris undis, et quibus est undis audita, coercuit omnis. Iam mare litus habet, plenos capit alveus amnis, flumina subsidunt, collesque exire videntur, surgit humus, crescunt loca discrescentibus undis, postque diem longam nudata cacumina silvae ostendunt limumque tenent in fronde relictum. Redditus orbis erat, quem postquam vidit inanem et desolatas agger alta silentia terras, Deucalion lacrimis ita Pyrrha adfatur obortis: O soror, o coniunx, o femina sola superstes, quam commune mihi genus et patruelis origo, deinde torus iunxit, nunc ipsa pericula iungunt, terrarum quas cumque vident occasus et ortus, nos duo turba sumus. Possedit cetera pontus. Haec quoque adhuc vitae non est fiducia nostrae certa satis, terrent etiam nunc nubila mentem. Quis tibi, si sine me fatis erepta fuisses, nunc animus miseranda foret? Quo sola timorem ferre modo possis? Quo consolante doleris? Namque ego, crede mihi, si te quoque pontus haberet, te sequerer, coniunx, et me quoque pontus haberet. O utinam possim populos reparare paternis artibus atque animas formata infundere terrae! Nunc genus in nobis restat mortale duobus, sic visum superis hominumque exempla manemus. Dixerat et flebant. Placuit caeleste precari numen et auxilium per sacras quaerere sortes. Nulla mora est, adeunt pariter cepessitas undas, ut nondum liquidas, sic iam vada nota secantes. Inde ubi libatos irroravere liquores vestibus et capiti flectunt vestigia sanctae atque lubra deae quorum fastigia turpi pallebant musco stabantque sine ignibus arae. Ut templi tetigere gradus, procumbit uterque pronus humi, gelidoque pavens dedit oscula saxo. Atque ita, si precibus dixerunt, numina iustis victa remollescunt, si flectitur ira deorum, dictum hemique generis damnum reparabile nostri arte sit, et mersis feropem mitissima rebus. Mota dea est sortemque dedit, discedite templo et velate caput, cinctasque resolvite vestes, ossaque post tergum magnae iactate parentis. Obstipuere diu, rumpitque silentia voce Pyrrha prior, iussisque deae parere recusat, detque sibi veniam pavido rogatore pavetque laedere iactatis maternas ossibus umbras. Interea repetunt caecis obscura latebris verba datae sortis seque inter seque volutant. Inde Prometides placidis et Emetida dictis mulcet, et aut fallax, ait, est solertia nobis, aut pia sunt nullumque nefas oracula suadent. Magna parens terra est, lapides in corpore terrae ossa reor dici. Iacere hos post terga iubemur. Coniugis augurio quamquam Titania mota est, spes tamen in dubio est, adeo caelestibus ambo diffidunt monitis. Sed quid temptare nocebit? Discedunt velantque caput, tunicasque recingunt, et iussos lapides sua post vestigia mittunt. Saxa quis hoc credat, nisi sit pro teste vetustas? Ponere duritiam coepere suumque rigorem mollirique mora mollitaque ducere formam. Mox ubi creverunt naturaque mitior illis contigit, ut quaedam, sic non manifesta videri forma potest hominis, sed uti de marmore coepta, non exacta satis rudibusque simillima signis. Quae tamen ex illis aliquo pars humida suco et terrena fuit, versa est in corporis usum. Quod solidum est flectique nequit, mutatur in ossa. Quae modo vena fuit, sub eodem nomine mansit. Inque brevi spatio superorum numine saxa missa viri manibus faciem traxere virorum et de femineo reparata est femina iactu. Inde genus tuorum sumus experiensque laborum, et documenta damus, qua simus origine nati.